Jadi ibunya fikir-fikir zakat fitrah tu ibu antuk-antuk saya. Kecuali ibu pahlawan apa antuk-antuk saya. Kalau anak laki-laki produksi Ustaz menyuruh mencari seorang kewajiban saya. Kalau anak sudah berdewasa, enggak Pak. Anak ini kalau sudah dewasa laki-laki, dia wajib sendiri. Mencari seorang. Ya, wajib dia sendiri. Kecuali anak perempuan sampai menikah tanggung jawab ayahnya. Kalau nyuruh mencari. Walaupun nyuruh mencari Pak, kanunnya tanggung jawab apa sebenarnya anak perempuan? Kalau minta dia zakat. Boleh, enggak apa Pak. Tapi anak perempuan tu wajib sampai diserahkan ke suaminya, tu tanggung jawab ayahnya, bahkan dosanya pun ditanggung ayahnya sampai diserahkan ke suaminya. Makanya ijab kabul tu serah terima tu Pak Ibu. Selama kau anak dan kau di ujung rambut sampai ujung kaki tanggung yo dosa-dosa ni tanggung selama kau makin dia dagen kang ya. Jadi Pak dan terima yo dosa-dosanya Pak. Itu kan ijab kabul tu Pak. Itu inti ijab kabul tu mah. Ya. Iya aku terima sado depan tu yo belanjonya wak terima sadonya pakaiannya sado sampai yo dosa-dosanya. Tu mak ibu kau sanang mana jadi orang. Belanjo lah kami tanggung, dosa kami tanggung lah. Masuk serugo menebiang lah kami lah. Iya ibu kau menebiang siapa? Iya bacalah Al-Isra 71 tu ibu. Yauma yud'a kullu unasin bi imamihim. Semua orang dipanggil masuk surga dengan imamnya. Ibu dipanggil dengan imam ibu. Siapa imam ibu? Suami ibu lah. Itu imam ibu. Jadi ibu masuk surga, masuk diimbau nama apa? Bapak fulan dan nyonya surga Firdaus pintu ampek masuk oleh. Makanya ibu dah usah banyak-banyak pada ibadah ibu apa sih suruh banyak ibadah. Ibu nuang saya dah bahan. Ibu nebi yang masuk surga mah. Nen para luwana jangan melawan tu saya perlunya jangan menjawab jangan banyak cerita disuruh apa patu saya. Alah aman ibu tu suruh go nebiang sama. Makanya mencari imam ku elok-elok. Nanti longsong tapi akal ya Pak. Tiganya ada suaminya Pak Ustaz. Nak ada imamnya lah. Tak ada imam mah. Kalau ada bisa diganti-gantilah. Kok dah bisa. Kau ndak ada tu baca Pak. Imam situ banyak besok. Ni imam kau boleh makmumnya banyak Pak. Nah. Jadi yang wajib tu suami, ibu dah usah fikir zakat fitrah tu. Wajib suami. Ya. Anak perempuan yang wajib ayahnya sampai menikah. Walaupun nyolah mencari, wajib ayah, wajib bayan. Jangan tanya-tanya lah bayar zakat fitrah kau, ndak usah bayan. Apa wajib? Walaupun yang mencari, tak kewajibannya mencari itu tu. Kewajiban apa? Bagi belanja, bagi biaya sampainya menikah diserahkan ke suaminya. Bekolah menikah je suaminya, bekolah ada duit di suami itu tu tanggung jawab suaminya lah. Ndak dulu kerja lo, ibu dah do kerja ibu lo, ibu rumah ya. Dari pagi sampai sore ibu rumah ikut sepada ibu satu pulang apa setor, sepulang apa setor. Anda sanang ibu ha. Ya. Tu mak ibu kau panjang-panjang umurnya dek sanang ibunya kami 60 lebih mati le. Ya, ada tekanan hidup tinggi. Gitu Pak. Jadi kewajiban zakat fitrah itu hanya pada suami atau ayah atau pada tuannya. Tapi begini Pak, zakat fitrah itu dihitung dulu kebutuhan kita di hari raya. Misal, apa di rumah tu ada anak, ampe, isteri, cie, orang tua, dua, awak berapa orang tu? 8. Bara belanja awak sehari itu bersama-sama. Oh, habis 500.000 Ustaz. Piti ada 100.000 adanya 100.000 wajib zakat fitrah tu. Tak mesti satu orang bayar zakat fitrahnya lepas itu. Bara sisa dari kebutuhan. Aja dibayar satu orang Pak. Habis je satu beko. Ya bari raya deh. Jadi kau ada apa ibu? Ya yang kawin zakat fitrah kau piti sayui kau. Etong kebutuhan dari raya tu dulu. Dah untuk setahun kamu kau lah. Tu hari raya saja. Kau balabi berarti karena itu mah. Labi itu saya bayarnya. Itu. Cuma rata-rata kau dapat apalagi yang di komplek awak kau jarang-jarang apa ibunya tu. Wajib kau sado tu mah. Gitu. Gitu Pak. Ada pertanyaan Pak? Silakan Pak. Dua kali.
Boleh Pak, kalau berkali-kali boleh Pak. Tiap hari Pak zakat boleh aja tiap hari. Ini zakat fitrah, besok zakat fitrah ya boleh Pak. Cuma ni wajib sekalinya Pak. Ya, tapi kalau ni wacuk boleh lah. Serakah namun lepak yang kedua tu. Ya. Yang pertama ni sekali sini wajibnya Pak. Cuman waktu wajibnya ni Pak menjelang salat Id. Tu makanya Bapak Ibu yang akan mengajarkan zakat ke amil, tolong diambil kecian kami menerima zakat sampai malam takbir saja. Sebab sebelum khatib naik mimbar ini sudah harus sampai ke orang miskin. Kalau lah sudah khatib turun dari mimbar, lah sudah sembahyang tu baru dibagi-bagi. Amil tanggung dosa leh. Amil tanggung dosa leh. Bakop itu, ini tujuannya supaya hari raya ko orang malam-malam tu orang galak-galak orang miskin. Iko lah sudah orang raya baru dia agen aku noe deh. Makanya Bapak Ibu yang wajibnya itu menjelang salat Id itu wajib tu. Tapi kalau dari sekarang sudah boleh. Ya. Nah, yang paling baik, yang paling afdal tu di hari terakhir itu. Sebab kalau dari kini Pak Ibu agen aku nyabi dan suang. Yang namanya piti, yang namanya apa lah. Ya kan? Harato lah dak katahan lama lah tu. Orang asal nampak piti ku jadi langsung lah. Pokoknya ibu-ibu kalau nampak piti kan sehat langsung tu. Ibu kalau kurang piti Pak, naik asam uratnya, kolesterolnya. Jauh lagi piti banyak Pak, sehat walafiat. Panjang pengantar langsung. Ayo gitulah manusia Ibu. Jadi kalau dapat zakat fitrah tu tunda dulu Pak, hari terakhir lagi kan. Tu yang paling rancak. Tapi kalau Bapak mau kasih sekarang juga tidak apa-apa, boleh. Silakan Ibu. Silakan Ibu. Oh ya. Allah sebutkan di At-Taubah 60 itu penerima zakat itu 8. Dari yang 8 tu tidak ada satu pun yang sifatnya tidak manusia. Semua manusia. Fuqara, masakin, amil, muallaf, gharim, fisfirrika, fisabilillah, ibnu sabil, semua orang. Karena itu zakat fitrah tidak boleh kepada selain orang. Orang, terutama miskin. Baik zakat mal. Sama. Jadi kalau untuk bangun masjid tidak bisa, itu ada infak, ada sedekah, ada wakaf. Zakat tidak boleh ke masjid. Tidak boleh membangun rumah-rumah tahfiz kecuali untuk gurunya. Itu kategori fisabilillah. Boleh. Guru-guru ngaji. Boleh. Tapi kalau untuk imam masjid kita ni boleh. Untuk yang tinggal di masjid kita boleh. Namanya fisabilillah. Tapi untuk membangun fisik tidak boleh. Dan itu sepakat para ulama itu Ibu. Jangan zakat Ibu untuk bangun menjembatan, untuk bangun apa enggak. Semua harus orang. Karena tujuan hakiki zakat fitrah itu agar hubungan sesama manusia ini antara orang kaya dan orang miskin itu menjadi harmonis dengan berbagi ke orang. Itu makanya kalau orang zakat kau Ibu, kalau wajib zakat, dak amu membayar zakatnya loh. Itu boleh diperangi, dibunuh pun boleh. Iya Pak, Abu Bakar pernah melakukan itu Pak. Orang yang tak mau bayar zakat Pak, wajib zakatnya, kayu tak mau bayar zakat, disuruh perangi itu, suruh bunuh. Kenapa? Karena zakat kau tak kait jo orang. Tak kait jo maslahat orang banyak. Kalau Pak Ibu salat jangan pasu-pasu orang sembahyang Pak, urusannya je Tuhan. Puasa jangan suruh-suruh orang puasa, tak perlu lah, urusannya je Tuhan. Tapi kalau zakat tak je Tuhan, urusannya lah Pak, je manusia banyak. Itu makok ya boleh diperangi itu Pak. Pasuh itu makanya perintahlah khuz min amwalihim, ambil paksa harta mereka itu kata Allah. Allah suruh itu Pak. Ya di At-Taubah 120 suruh paksa. Maka ada amil. Amil kok Pak, itu petugas yang di SK-kan negara untuk menghitung harta orang. Jadi amil itu Pak tidak duduk memandang di masjid itu. Amil itu auditor. Amil kok datangi rumah orang tu cik-cik tiap tahun. Aset apa yang ada? Etong ko. Sekian totalnya sekian ko apa kane zakat ambil langsung. Itu tugas amil tu Pak. Tak duduk mandong-mandong di masa haji amil ko lah. Amil ko auditor. Makanya ambil pasu. Yang tak mau lapor ke penguasa.
Turun situ polisi, tangkap orang tu lain. Betul zakat tu Pak Ibu. Jadi makanya amil kau dapat 1/8. Dia no bakal rajo kareh. Kau mana-mana mah dapat 1/8-nya. Dia nyo turui orang tu nyetong ratu orang tu. Makanya Pak Ibu, yang cocok jadi amil zakat ku orang-orang yang kerajo di BPK Pak. Tu harus jadi amil zakat. Ya. Andai kata zakat kau dikelola secara benar Bapak Ibu, seluruh orang kaya didatangi, diaudit ratunya Pak. Ambo yakin tak perlu pajak kalau Pak. Pajak kau tak perlu. Gadang zakat pada pajak tu Pak. Makmur negara kau, ada orang miskin kau. Awalai pajak kau memalak kau Pak. Tu maka kecik Nabi tak akan masuk surga pemungut pajak tu ada sahih tu Pak. La yadkhulu jannah sahibu misk. Tak akan masuk surga tukang pungut pajak. Dia Pak Ibu yang kerajo di pajak fikir-fikirlah tu. Ya Pak. Tukang pajak tu tukang palak tu Pak. Bahasanya, iya. Yang satu orang Pak, tak ada standarnya lah. Miskin pun elok pajak Pak. Tukang becak sebulan ngumpul piti untuk kembali makanan. Kan pajak tak? Kan pajak Pak Ibu. Yang miskin. Dan pajak kau kan tak ada standar. Kalau mak diorang, tapi kalau zakat ada standarnya. Ame 85 gram, itu pun setahun. Rekening tabungan nilainya 85 gram ame setahun. Hasil pertanian ya 522 kg beras ya 10%. Aduh jane Pak. Yo memang orang kaya nyambil. Tak sembarang tangkuk saya Pak, tak samoi pajak lah. Pajaknya tangkuk seorang sado Pak. Tu maka kecik Nabi tu pajak tu kezaliman tu. Yang memungut pajak akan masuk surga tu. Nah. Silakan Pak. Kalau fisik tak boleh, tapi kalau untuk santri boleh fisabilillah. Untuk guru-guru boleh fisabilillah, asalkan orang. Pokoknya lain orang. Jadi itu pendidikan boleh. Orang. Anak-anak Boleh. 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 Yang tak boleh tu kayak anak yatim. Ya. Untuk anak yatim tak boleh Pak. Anak yatim tu tanggung jawab semua. Anak yatim kau tiap hari je makan Pak, dah sekali setahun lah. Zakat sekali setahunnya Pak. Maka anak yatim tidak boleh diberikan zakat, tak sah berzakat ke anak yatim. Tapi kenduknya boleh. Fakir miskin namanya, kenduknya boleh. Ke anak yatim tak boleh lah. Bawakan dia agiannya ke anaknya kau lain soal, tapi ada ke anaknya lah, ke induknya. Jadi apa-apa dah bala carilah ya, jando-jando akhirnya zakat. Ke induknya agian berapa gak banyak Ustaz. Begitu Pak. Silakan Pak. Klarifikasi Bapak tadi. Jadi diberikan untuk membeli Al-Qur'an serta lapis. Itu fisik Pak. Kalau fisik tak boleh Pak. Tetap ke orang. Dah tu. Atau mahasiswa Pak, nyo boleh Pak, misalnya boleh ndak ke nyo pakai, misalnya kan ada orang yang berhutang, ada budak yang mau dimerdekakan, ada fisabilillah. Itu kenapa beda Pak, kalau fakir miskin pakai li, innamas sadaqat li al-fuqara. Tapi kalau fisabilillah pakai fi, budak pakai fi. Kenapa begitu Pak? Yang hampir pertama, fakir, miskin, mu'alaf, amil, dia bebas menggunakan zakat itu yang sesuai saja kemauan dia. Kok kembali bajunya, kok kembali ikut, terserah dia. Tapi yang hampir kedua, dia boleh menerima zakat sesuai posisinya. Misalnya orang yang berhutang. Apa berhutang? Untuk membangun masjid. Ya. Cuman hutangku tak ada nama masjid lah Pak. Ada nama apa? Yang kan dicari orang toko tak masjid lah Pak. Apa dicari orang? Kerana hutang apa nambah hutang? Walaupun pitiku untuk bangun masjid, tapi apa nambah hutang? Maka orang nambah hutang tu Pak boleh menerima zakat untuk membayar hutang dan untuk beli baju dia lah. Kalau hutang beli motor baru mobil. Itu dak kebutuhan lah Pak, dak kemewahan tu mah. Yang untuk kebutuhan Pak.
Kau betul pegawai negeri kau wajib nimo zakat sado pak, berhutang sado kau. Ya pegawai negeri kau kan banyak utang pak. Ya, kau pejabat pak, betul dan berhutang banyak. Oh beli oto, beli rumah mah bisa nimo zakat pak. Berhutang ku untuk kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok tu 3. Makan, pakaian, tempat tinggal mungkinnya ngontrak, ya kontraknya kau itulah. Ya kan, itu pernah bayar zakat, itu juga bayar kau. Nah, boleh pak, kebutuhan tu, hutangnya kan. Tapi berhutang yang lain selain itu tak, maka kamu berhutang untuk fasilitas umum. Misalnya pak, misalnya untuk bangun jalan, bangun jambatan, berhutang pak, supaya dah hubungkan negara A, negara B kau. Berhutang bangun jambatan tu pak. Hanya ni mau zakat tu untuk bayar hutang, pintu bayar hutang. Sama anak sekolah pak bantu untuk bayar SPP. Misal ada mahasiswa pak datang bayar SPP dia nyoleh, apa bantunya? Ya untuk membayar SPP tu pak. Ya pak kawal sampai bayar SPP. Kadang tak boleh menggunakan zakat yang diterimanya tu untuk selain kebutuhan dia. Itu kenapa yang 4 setelah yang 4 berikutnya tu pakai fee bukan pakai li. Beda dengan yang 4 sebelumnya pakai li tu. Gitu. Silakan ibu tadi. Oh ya. Zakat itu bu sama dengan salat, sama dengan puasa, dia ibadah mahdoh. Yang penting niat di hati. Diucapkan tu dah penting. Ibu, dah penting usalli itu. Jadi ibu, usalli fardas subhi rak'ataini ma'muman mustaqbilal kiblati ada'an lillah ma'mum. Baca Fatihah orang leh. Kota kabir sana leh sepanjang tu mana lah. Apa tagak di situ tu kan mangapa tagak situ? Kau sembahyang ala niat tu mah takbir leh. Allahu akbar lah. Yang niat tu yati kau apa kan mangga situ tu. Alah sembahyang lah tak niat tu mah. Niat itu kesadaran al-qasdu bil qalbi, ada kesengajaan di hati. Itu mah orang gilo dak dagi palo lo nya dak sadar. Tu mah anak-anak dak dapat palo lo nya kan dak do. Tu mah orang mabuk dak boleh sembahyang, dak do palo nya dak kan dak jalan lo, dak do kesadarannya. Nah kesadaran tu niat namanya tu. Ada orang payah pada takbir kau pak. Allah. Turun lo balik nak jadi lo pak. Naik lo balik. Allah. Alun jo nanya pak. Lepas nak bertanya pak, mengapa kok payah mana pak? Alun khusyuk dah ijanya. Salamu supaya tu bar. Tagak saya pak takbir langsung. Ana. Nyo kesadarannya mah. Ya. Sama niat puasa tu. Niat apa sahur tu lah niat ke bang apa sahur? Ke puasa kan niat tu mah. Jan nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri ramadana hazihi de babunyi seri ni le ya. Makan salah le. Supaya tu bana lo niat tu pak. Mana ayo badan namo tu mah. Samunya pak zakat itu tak perlu. Pak terima zakat fitrah saya sekeluarga si fulan. Saya terimalah zakat fitrah bapak saya. Tak perlu. Pak, buatlah belanja kau untuk anak-anak. Alah tu kan niat hatinya tu mah. Dan taklah perlu je doakannya lah ibu. Dalam ajarakallah fima a'taita wa barakallah fima abaqaita. Kau lihat apa alhamdulillah kau ndak orang miskin tu kalau apa tiap tahun tu.